өмірдің мәні, көңілдің сәні. Бала жанның бағбаны болғанымда әр қашан мақтан тұтам. Туған елімнің тарихы арқылы оның кеңдігі мен қуатын, бүгінгі күнінің игі құндылығын бойларына сіңірем. Тарихшы ретінде дұрыс түсіндірудің маңызы зор екенін білем. Кейде жемқорлықтың өзін мәдениет пен дәстүрдің астарынан іздейміз. Ал тарих сатқындықты, заңсыз баюды үйрете ме? Керісінше, біз әрдайым өз сөзіне берік боп, отан үшін ерлік көрсеткен батырларымызды мадақ етеміз. Өйткені олар тәуелсіз елдің тағдырын шешті. Біздің еліміздің тарихының ең басты құндылығы бұл адалдық, ерлік пен туған жерге шексіз сүйіспеншілік. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі